yaac guangc zuiz, ninh ziangh yaac daaih, weic maaih yie nyei maengc mbuo norm zoux gong bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv maaih weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv hlopv siang-gu'nguaaz, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh, mv baac goux longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoqc, zengv muoz yie gorngv, hingh mun nyei qangx, dangh jiex mbuo zaangc, yie ziouc duqv hingh jiex. Yie buoqc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Zorqv yie, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac fih hnangv nyei. Zorqv yie bun fin-saeng oc, fin-saeng aac. Baengh orn muonz yiem Meiv Guoqv oc. Baengh orn muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc bun lai. Zanc jienv gorx-kaeqv lorqc, haiz ndau wuov, haiz gorx-kaeqv nyei qiex ih muonz bun mbuo hnamv taux mbuo mv buatc hmien mv baac ninh nyei hnyouv yiem naaiv, ninh butv deix haa nyanc liuz ndie nor, ndau wuov ninh qiemx zuqc hitv deix kuonx nor, laaih aqv, hitv nor meih ganh caux yie cuotv hmien hnangv. Gorx-kaeqv mbuo duqv hnyouv hnangv, mv duqv ninh nyei hmien cuotv naaiv caux mbuo. Hnangv nor mienh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi se yiem naaiv Esie oc, yiem naaiv 11 hlaax saeng-betv oc, 2025, yiem Taiv deic se benx lungh ndorm zanc oc, naaiv leiz-baaix luoqc. Mv baac yiem Meiv Guoqv nor se benx leiz-baaix hmz oc, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caam mbuo ziouc se yiem jienv hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, mbuo maaih siec diuh ndiouh orqc. Liuz ih hnoi mbuo taux da'cietv diuh, mbuo hoqc jienv yiem da'cietv diuh gorngv taux guangc zuiz orqc. Naaiv diuh ndiouh se gorngv taux guangc zuiz nyei ndiouh. Mbuo duqv hoqc jienv camv nzunc nyei jiex daaih mv baac aengx mv gaengh dorng orqc, aengx maaih nzunc i nzunc nyei dorngx mbuo dorng naaiv norm hoc-dauh. Nor mienh muoz, mbuo fih hnangv nyei bieqc daaih taux yiem naaiv orqc, duqv buangh doic yiem naaiv. Mv gunv mbuo yiem Taiv-Guoqv fai Laauv-Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Meiv-Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx dongh meih mbuo duqv maaih qangx mingh zoux gong, maaih mbuo Iu-Mienh yiem nyei dorngx, mbuo duqv bieqc daaih muangx nor, tov orqc zatv fungx bun mbuo nyei doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv duqv bieqc daaih hoqc hiuv, hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv. Hmuangv doic nyei jauv se mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh qiemx zuqc hoqc hnangv. Mv gunv mv sienx nyei mienh yaac qiemx zuqc hoqc nyei oc. Mv sienx nyei mienh yaac bieqc daaih, yie mbuo yaac a'hneiv orqc zipv meih mbuo juangc jienv hoqc taux hmuangv doic nyei jauv. Liuz bun mbuo yiem hmuangv doic mbuo hnangv nor haih maaih hnangv nor hnangv ki hnamv doic orqc, liuz laanh tongx nimc laanh, laanh tengx laanh, liuz laanh yaac guangc zuiz bun laanh dongh mbuo maaih qangx mbuo haih zoux dorngc nyei orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo tov jiu tong deix fienx oc, jiu tong deix fienx, mborqv deix fienx, jiu tong daaih bun yie mbuo duqv buatc deix, hiuv deix gorngv mbuo yiem mbuo nyei dorngx dauh, yiem mbuo nyei guoqv mbuo zoux deix hnyungv gong-bou, jiu tong deix bun yie mbuo duqv hiuv oc. Laengz zingh orqc. Fin-saeng aac, jangx jiez gorn wuov diuh nzung orqc, mbuo buatc taux yiem jiex orqc, wuov Naagaa Naa^haengh nyei da'luonx zuonv yiem jiex Vietnam deic-bung wuov jiex baqv bung, buatc liuz naaiv deix fangx, buatc liuz naaiv deix mbong haiz jangx haic orqc. Fin-saeng jangx haic naaiv deix dorngx dauh, yaac jangx haic naaiv deix mienh muoz. Tin-Hungh dorh jauv nor mbuo aengx manc-manc aengx maaih qangx haih duqv buangh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. Fin-saeng aac, fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz liuz aengx maaih deix hnyungv jiu tong caux deix mienh muoz oc. Zeiz nyei, laai aac, jangx haic oc. Buatc taux wuov diuh jouh, mbuo duqv jiex diuh jouh camv nzunc nyei. Liuz aeqv, duqv jiex deix zorng camv nzunc nyei. Haaix zanc yie buatc fangx taux nor haiz jangx gau. Wuov nyei mv zeiz jangx dorngx dauh, dorngx dauh yaac nzueic, mv baac gauh camv se jangx haic mienh muoz. Haaix zanc mbuo duqv jiex jauv buangh mienh muoz, buatc wuov jiu-baang mienh muoz doic yaac longx gau bun mbuo, doic duqv mbuo longx gau, yaac maaih qangx caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, caux jienv juangc nyanc juangc hopv, juangc jienv buoqc zaangc baaix ceng wuov mbuo nyei Tin-Hungh gengh jangx gau ninh mbuo lorqc. Mv hiuv duqv gorngv ih hnyangx yaac maiv haih mingh, mangc gaax da'nyeic hnyangx ziangh hoc haih bun duqv daaih fai. Yie naaiv mingh yie buatc ziangh hoc zietc jienv zietc jienv mingh, mbuo nyei ziangh hoc gaux njaaux Ging-Sou liuz aeqv, mv nangc maaih qangx mingh faaux laangz mingh mangc mienh muoz. Liuz nor tov mbuox dangh yietc zungv duqv hiuv oc. Ndau wuov bieqc wuov norm leiz-baaix nor yie mv yiem biauv, yie mingh koi wuic yiem ganh norm saengv mingh. Hnangv nor bieqc norm leiz-baaix se pienx zuqc mienh muoz, mv duqv buangh mbuo. Aengx jiex mingh wuov nor se aengx duqv nzuonx daaih gapv caux mbuo. Dongh mbuo aengx maaih i nzunc buangh doic hnangv. Liuz aeqv, mv norm 11 hlaax jomc, 11 hlaax jomc nor mbuox dauh mienh muoz oc, 12 hlaax, ziangh norm hlaax naaic yie mv yiem biauv aqv, cuotv guoqv mi'aqv. Hnangv naaic nor 12 norm hlaax mbuo yaac mv duqv buangh, zuov taux cuotv hnyangx mingh, cuotv hnyangx mingh cingx daaih buangh. Hnangv nor mbuo aengx maaih i nzunc buangh. Jiex mingh wuov deix i nzunc se yie oix dorh mbuo mangc taux hnangv haaix nor zorc gu'nyuoz hnyouv nyei naanc. Liuz aeqv, nqa'haav laai wuov nzunc nor dorh mbuo daaih hlaau mangc, aengx mangc nzunc dongh mv deix siec diuh ndiouh naaiv, bun mbuo aengx juangc jienv mangc, juangc jienv ndau wuov jangx taux ninh nyei longc jienv nyei jauv, mv deix siec diuh hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Hnangv nor nor mbuo norm leiz-baaix mbuo buangh liuz, aengx maaih i norm leiz-baaix buangh liuz nor, cuotv hnyangx mingh cingx daaih duqv buangh hnangv. O, hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv jiu tong bun mbuo duqv hiuv taux liuz aeqv, hnangv jangx gorngv nor, naaiv deix caamx yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc ninh mbuo aengx tiuv, oc, tiuv da'nqaang mingh yietc norm ziangh hoc. Tiuv da'nqaang fai fin-saeng? Tiuv da'nqaang, oc, tiuv da'nqaang. Hnangv nor yiem Meiv Guoqv ndaangc wuov norm, ndaangc wuov deix ziangh hoc nor, yiem naaiv mbuo nyei Taiv deic 10 norm lungh ndorm zanc nor, yiem wuov Meiv Guoqv nor benx hietc norm lungh muonz zanc. Mv baac ih zanc tiuv mingh nor benx siec norm lungh muonz zanc. zunc jienv mingh buo norm ziangh hoc. Hnangv nor a'hmuangx gorngv mbuox taux mienh muoz gorngv, mienh muoz, njang ndorm nduoh norm buangh oc. Maaih deix mienh muoz heuc daaih gorngv, aav, taux ih nduoh norm mv gaengh buangh lorqc, se laaix zuqc ziangh hoc tiuv. Liuz fin-saeng aengx yiem bieqc naaiv 11 hlaax tiuv nzuonx yietc norm ziangh hoc liuz, taux haaix zanc aengx tiuv nzuonx hnangv loz wuov? 4 hlaax oc, laaix. O, 4 hlaax oc. Taux 4 hlaax aengx da'nqaang hnangv loz. 4 hlaax aengx loz. Weic mienh muoz hnangv, weic haaix diuc ninh mbuo cingx daaih tiuv naaiv deix ziangh hoc se weic naaiv deix caamx nor benx lungh muonz naaic ninh hmuangx siepv haic orqc. Hnangv naaic nor, lungh muonz ninh hmuangx siepv nyei. Pou-tong jiex daaih nor, yiem jorm, lungh jorm 4 hlaax, 3 hlaax 4 hlaax nor ninh siec norm lungh muonz zanc se mv gaengh hmuangx orqc. Hnangv naaic nor, mv baac naaiv deix caamx, juangv nyei caamx, yiem 11 hlaax, 12 hlaax nor, juqv norm biaa norm jiex deix nor yaac hmuangx aqv orqc. Hnangv naaic nor, liuz lungh ndorm zanc yiem naaiv deix caamx nor, juqv norm, juqv norm bienx se mv gaengh nangc njang. Mv baac jiex daaih dih hnoi hitv deix 3 hlaax 4 hlaax nor, biaa norm jiex deix juqv norm nor ninh njang dingc aqv. Hnangv naaic nor, weic naaiv deix yietc nyeic ninh mbuo cingx daaih orqc tiuv ziangh hoc puix lungh njang nyei jauv caux lungh hmuangx nyei jauv weic bun mbuo orqc baamh mienh aengx duqv bueix gauh longx deix fai, fin-saeng? Duqv hitv kuonx gauh camv deix fai? Se mv zeiz weic hitv kuonx fai nyei jauv mv baac weic zoux daaih nor bun maaih deix hnangv nyei hnangv laaix gorngv nor, bun mbuo ndo wuov zanv douz. Ninh mbuo gorngv Meiv Guoqv nyei hungh jaa naaic, ninh mbuo gorngv, se gorngv mbuo tiuv ziangh hoc hnangv nor nor, tengx duqv lungh ndiev, tengx duqv naaiv Meiv Guoqv deic-bung longc douz nyei jauv aengx zanv duqv camv haic nyei, weic zuqc mbuo ndo wuov bangc mba'hnoi nyei njang, liuz mbuo kungx bungx douz ei mba'hnoi nyei njang nor. Ninh mbuo yaac gorngv taux tengx Meiv Guoqv deic-bung zanv deix douz la'haaix, yaac aengx tengx mienh bueix njormh zoux gong nyei jauv la'haaix gauh doix deix nor. Bun yie nor, yie mv oix ninh mbuo hnangv nor tiuv laaix aqv. Yie oix ninh mbuo yiem dingc deix tiuv mingh naaic nyauv haic. Ndo wuov maaih deix mbuo nqorngv-famv guenx mi'aqv, liuz aengx tiuv nzuonx daaih aengx nyauv mbuo nyei nqorngv-famv. Aa, daaih aengx tiuv mingh wuov ndaangc aengx nyauv mbuo nyei nqorngv-famv. Yie nor yie mv oix. Maaih baeqc fingx mienh camv gau yaac maiv oix lorqc. Nor se bun mbuo duqv hiuv deix yietc nyeic jauv-louc hnangv naaiv nzunc baav mbuo mv duqv bieqc daaih jiu tong, mbuo zungv hiuv gorngv, Meiv Guoqv caux mbuo ih zanc se mbuo yiem Esie bung se benx lungh ndorm lungh hnoi zanc. Mv baac yiem America bung orqc, tiuv America yiem Meiv Guoqv bung se benx lungh muonz zanc orqc. Hnangv naaiv mbuo ziangh hoc se mv doix jaax hnangv nor, yietc dauh yietc bung lungh ndiev orqc, nor ziangh hoc mv doix jaax, nor se bun mbuo duqv hiuv deix orqc. Mienh muoz laengz zingh oc, mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih aengx mbienc jienv. Hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo cuotv jienv dienx taaih, yiem naaiv leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc nor mbuo yiem Esie bung mbuo se zoux gong orqc, cuotv mingh zoux gong lorz nyanc lorz hopv, mv duqv maaih qangx bieqc daaih. Mv baac se laengz zingh dongh ih ndorm mbuo duqv bieqc daaih nyei orqc, se maaih camv dauh nyei orqc, maaih 20 lengh 30 dauh yiem naaiv, maaih dorh liuz lakv oc, laengz zingh orqc, aengx duqv bieqc daaih. Nathan oc, Esen Saeng-Biauv oc, aengx duqv bieqc naaiv daaih. Cai Nangv Lanv orqc, dorh liuz lakv fiev nzaangc zanc-zanc bieqc daaih caux jienv mbuo orn hnyouv, mbienx mbuo aengx hoqc hiuv orqc. Dorh liuz lakv ninh gorngv zorqv yie i dauh fin-saeng oc, tov Ziouv caux, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Ih ndorm yie mbuo maaih i dauh orqc, wuov Kaeqv Fu fin-saeng fai Gaux Kaeqv, ninh bueix jienv maengx zoux, ninh mv nangc song leiz daaih orqc, ninh zorqv nyanc liuz ndie mv longx deix orqc. Ok, gunv zorqv suangx homc longx nyei oc. Zorqv suangx homc longx nyei gunv hitv kuonx aqv orqc liuz. Nor se mv gunv Gaux Kaeqv duqv cuotv mv baac fungx yie mbuo i dauh orqc div orqc cuotv naaiv daaih cuotv hmien yiem naaiv se jiu tong bun mienh muoz duqv hiuv naaiv oc. Liuz mbuo yaac jangx taux yietc daux gaux weic deix orqc. Hnangv naaiv nor, aengx caux jienv naaiv dauh oc, liuz Saeqv Deix oc, Manv Seng, Saeqv Paanv orqc, ชมพู่นุช yaac fih hnangv nyei gorngv hingh daaih loh orqc, bieqc taux naaiv dauh oc. Liuz tov jiu tong diqv dien yiem Korng Laan duih mbiungc, hitv duih jienv mbiungc nor orqc. O, ndiev Korng Laan duih mbiungc orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, jiu tong fienx daaih caux jienv naaiv ธีรวัฒน์ oc, Cietv orqc, ninh yaac duqv fungx mba'nziu daaih orqc, dangc baaux, Banh Paam oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh camv orqc, dongh mbuo dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Mv gunv mbuo yiem naaiv norm qangx naaiv norm ziangh hoc mbuo bieqc daaih mangc fai nqa'haav mbuo aengx nzuonx daaih mangc yaac a'hneiv orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv dauh dauh dongh mbuo duqv zimh jienv naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem gorn taux ih zanc orqc, 4 hnyangx jiex 60 hnyangx aqv, mbuo se zimh jienv orqc, juangc jienv hoqc hiuv. Yaac laengz zingh orqc fin-saeng duqv bieqc daaih njaaux mbuo lauh ndaauv aqv. Laengz jeiv nyei njaaux mbuo taux hmuangv doic nyei jauv orqc, hmuangv doic nyei jauv bun mbuo haih hoqc hiuv hnangv haaix nor ceix mbuo maaih auv maaih nqox nyei mienh, mbuo haaix nor haih hinc hnamv bun doic, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, mbuo haaix nor haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mbuo hmuangv doic, liuz mbuo haaix nor haih zaangv wuonv mbuo hmuangv doic, maaih ziex ziex norm hoc-dauh yiem naaiv orqc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv weic tengx mbuo nyei hmuangv doic. Nor mienh muoz aac, mbuo orqc mborqv deix nzaangc bieqc daaih orqc, laengz zingh fin-saeng fai orqc zuiz deix mba'nziu, zuiz deix orqc biangh orqc benx hnyouv qaqv bun taux fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor, naaiv nor mienh muoz aac, mbuo hnamv jienv gorngv orqc dauh dauh duqv mbenc ziangx, mbuo dauh dauh yaac oix juangc jienv hoqc hiuv aqv. Hnangv nor norm qangx norm ziangh hoc nor mbuo oix jiez gorn mbuo daux gaux ndaangc orqc, daux gaux tov Tin-Hungh ganh tengx jienv orqc yiem ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei yietc zungv nyungc-nyungc, tov Tin-Hungh ganh dorh jienv bun mbuo hoqc hiuv liuz mbuo dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Mv baac ndaangc mbuo oix jiez gorn mbuo daux gaux, daux gaux weic Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv orqc, gorqv-kaeqv nangc song leiz liuz, hnamv daaih mienh muoz yiem naaiv nor ninh mbuo yaac mv duqv jiu tong daaih, mv duqv jiu tong fienx, mv baac mbuo aengx jangx taux ninh mbuo orqc, daux gaux weic ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor se tov juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic deix mienh muoz oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, ceng Ziouv, taaih Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo aengx duqv jiex yietc norm leiz-baaix. Mv gunv yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie mbuo maaih qangx haih buangh zuqc ziex nyungc la'nyauv nyei sic, ziex nyungc se hnyouv nyei sic, ziex nyungc yuoqc mienh nyei zuiz. Mv baac Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih borngz duqv hingh, tengx yie mbuo haih simv duqv jiex, haih laamz duqv jiex bieqc norm leiz-baaix daaih. Ih zanc yie mbuo yaac oix juangc jienv jiez gorn borqv jienv hoqc hiuv taux guangc zuiz nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh benx yie mbuo nyei fin-saeng, njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Ninh butv deix haa daaih sin zaangc mv nangc kuh yiem, nyanc deix ndie liuz zoux bun ninh mungh longh deix nyei, zoux bun ninh mv haih caux yie mbuo yiem naaiv juangc jienv cuotv qiex cuotv hmien. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun gorqv-kaeqv nyei sin zaangc aengx haih henv, aengx haih wangc siangx daaih. Ninh nyanc nyei ndie yaac haih tengx duqv ninh nyei buonv-sin, mv zorc guaix ninh nyei buonv-sin. Dongh bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv deix mienh muoz, Ziouv aac, maaih ziex dauh ninh mbuo nyei sin zaangc maaih baengc hoic fai, maaih zeqc naanc hoic fai, maaih haaix nyungc la'nyauv nyei kuonx hnyouv nyei sic bieqc taux ninh mbuo nyei nqorngv-famv, taux ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo nyei lingh wuonh. Yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox tengx ninh mbuo haih duqv longx henv faaux daaih, tengx ninh mbuo haih borngz duqv hingh. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, hoic zuqc sin zaangc fai hoic zuqc hnyouv fai hoic zuqc lingh wuonh, tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei Dorn, Ziouv nyei Sieqv haih longx henv faaux daaih oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex, ih muonz yie mbuo juangc jienv oix taan Ziouv nyei waac, mv baac yie mbuo gengh qiemx zuqc haic Ziouv Singx Lingh dorh a'laaix caux jienv yie, bun yie mbuo haih benx maaih lamh longc nyei jaa-sic bun Ziouv Tin-Hungh longc yie mbuo yiem norm leiz-baaix nyei gong oc. Ceng Ziouv Tin-Hungh dorh ziec meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Nor mienh muoz dangh mbuo gunv maaih hnyungv qiemx zuqc daux gaux weic fai, lengc jeiv nyei maaih hnyungv oix naaic deix fai nor gunv mborqv deix nzaangc bieqc naaiv daaih orqc, dangh fin-saeng njaaux jangx nor mbuo oix nzuonx daaih orqc, jiu tong caux deix mienh muoz, mangc gaax mienh muoz maaih deix haaix nyungc daux gaux weic fai maaih deix hnyungv waac naaic orqc, qiemx zuqc naaic nor gunv naaic bieqc daaih liuz mbuo longc deix ziangh hoc haih jiu tong caux mienh muoz oc. Hnangv naaic nor mbuo mbenc ziangx orqc, mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou nyei waac orqc. Nick, can you pull up my PowerPoint, please? Great, thank you. Ih muonz mbuo duqv wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng nyei dorn, ninh liouc nyei, ninh nyei mbuox heuc Nick, ninh bieqc daaih div die, die mv duqv kungx mv baac maaih dorn, ndau wuov ndaam-dorng, maaih dorn benx nzipc torngx, nzipc jienv die nyei gong mingh gengh longx haic. Mienh muoz mbuo bieqc daaih juangc jienv borqv jienv mangc taux guangc zuiz. Liuz aeqv, duqv mbuox mbuo gorngv ih muonz nor oix dorh mbuo bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor dorh guangc zuiz nyei hoqc hiuv nyei jauv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Guangc zuiz se benx bungx nqoi mbuo ganh. Guangc zuiz se benx bungx nqoi mbuo ganh. Guangc zuiz se benx mbuo dingc hnyouv daaih zorc mbuo ganh longx faaux. Maiv mienh haih zorc mbuo. Se gorngv mbuo mv laengz guangc zuiz nor, mv gunv ndie-sai, mv gunv haaix dauh oix tengx mbuo, mv baac ninh mbuo mv haih. Naaiv benx mbuo gorqv-zeic oix zuqc zoux nyei gong. Guangc zuiz se benx liepc ganh jiez sin daaih, hnangv mbuo ndorpc mingh, mv maaih haaix dauh daaih liepc mbuo, daaih ken mbuo jiez sin, mv baac mbuo ganh aengx tipv qaqv mbuo ganh, mbuo ganh aengx souv jiez sin daaih. Hnangv nor se bun mbuo mangc taux guangc zuiz maaih haaix nyungc ndongc haaix longc nyei jauv bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mbuo aengx daaih borqv jienv ndau wuov, yiem naaiv da'luoqc diuh ndiouh, da'luoqc diuh hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, mbuo aengx daaih borqv jienv mingh. Yie oix dorh mbuo daaih bieqc hnyouv liuz aeqv, hnangv haaix nor dorh mv joux waac, dorh mv deix eix leiz dorh daaih longc tengx mbuo ganh. Ih muonz nor, ih muonz se Meiv-Guoqv nyei ziangh hoc, mbuo bung se lungh ndorm zanc, ndau wuov nyei yie zuqc gorngv benx norm leiz-baaix fai. Guangc zuiz nyei eix leiz, guangc zuiz nyei eix leiz se maiv zeiz baengh leiz oc, mienh muoz. Guangc zuiz se maiv zeiz baengh leiz, mv baac benx Tin-Hungh nyei domh en. Guangc zuiz mv zeiz zimh lorz baengh leiz, maiv zeiz baengh leiz yietc deix. Mbuo mv duqv baengh leiz lorqc. Maaih mienh zoux cuotv sic ndongc haaix hlo, zoux cuotv mbuo ndongc haaix camv, ninh mbuo mv daaih tov zuiz bun mbuo. Ninh mbuo zoux mbuo mun mingh, ninh mbuo mv daaih zorc mbuo. Ninh mbuo zoux mbuo ga'naaiv waaic, ninh mbuo yaac mv jaauv nzuonx. Naaic mbuo mv haih duqv baengh leiz. Guangc zuiz se mv zeiz baengh leiz, mv baac benx Tin-Hungh nyei domh en bun taux mbuo. Hnangv ndau wuov, Ziouv Tin-Hungh juix ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec baamh gen. Yiem baamh gen 33 hnyangx, Yesu mv duqv baengh leiz yietc nzunc. Maiv yietc norm dorngx Yesu duqv baengh leiz. Mingh haaix ninh kungx nyiemc suei, nyiemc suei zuqc nyiemc suei, nyiemc suei nyiemc kuei taux ziepc nzaangc jaax, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu maiv duqv zipv baengh leiz yietc dangh. Mv baac ndaangc ninh dangx qiex nyei ziangh hoc, dongh ninh ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ninh yaac tov Zaangc Diex guangc ninh nyei win-wangv, dongh ding ninh, mborng ninh, nzopv ninh, ndoh ninh, kaux ninh, mborqv ninh, zoux doqc ninh, jatv ninh nyei wuov deix mienh. Ninh yaac tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, Ziouv Yesu ganh maiv duqv zipv baengh leiz liuz aeqv, mbuo gan ninh nyei mienh yaac fih hnangv nyei, mbuo guangc zuiz bun mienh se mv zeiz duqv zipv baengh leiz. Guangc zuiz se hnangv zorqv guangc hoic mbuo nyei ga'naaiv nor. Haaix nyungc hoic mbuo, mbuo maiv oix aqv, mbuo gaanv jienv zorqv cuotv zorqv guangc yiem mbuo nyei buonv-sin mingh. Guangc zuiz se hnangv jaiv guangc hniev haic nyei ga'naaiv-buix, dongh ngatv jienv mbuo, mbuo nyiex nyei jui, nyiex nyei ga'naaiv, ndau wuov nyei hniev haic, ngatv jienv mbuo, la'nyauv jienv mbuo, ndiux jienv mbuo, zoux bun mbuo mv sung laamz, mbuo zorqv guangc, mbuo jaiv guangc, zorqv guangc mingh. Hnangv nor tengx mbuo mangc taux guangc zuiz nyei eix leiz. Guangc zuiz yaac maaih eix leiz taux gorngv hnangv maaih ndau wuov nzemx, hnangv maaih ndiangx-nzemx, hlauv-nzemx, maaih haaix nyungc baqv jienv mbuo nyei sin, baqv jienv mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux, yietc diuh nzemx faix nyei baqv jienv mbuo nyei ndau wuov zaux-nqo, zoux bun mbuo za'naaic liemh ziangh jieqv zaux maiv haih caaiv njiec ndau longc ninh nyei qaqv. Nyiex ga'naaiv yaac mv henv, yangh jauv yaac mv henv, ndau wuov tiux yaac mv haih tiux, weic zuqc diuh nzemx baqv jienv mbuo. Hnangv naaic guangc zuiz se hnangv tiux cuotv baqv jienv mbuo nyei ceix nor. Guangc zuiz se nyunc, maaih eix leiz se hnangv mbuo maaih baengc yiem mbuo nyei buonv-sin, mbuo benx ndau wuov มะเร็ง baengc fai, mbuo benx hieh baengc fai, mbuo benx ndau wuov meih mbuo Janx-Zei Guoqv se gorngv benx ung thư, liuz mbuo mv oix aqv, mbuo ndau wuov liouh lauh nor ninh haih hoic mbuo, haih butv daaih haih zorqv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc diev jienv bun ndie-sai paaix zorqv guangc mingh. Mv baac se gorngv mbuo haiz diev mv duqv bun ndie-sai paaix zorqv guangc nor, ninh naaic norm baengc ninh daaih ndau wuov ngaix jienv mbuo, hoic jienv mbuo mingh setv mueiz daaih aqv, ndongc haaix zungv daaih zorqv mbuo nyei maengc aqv. Hnangv naaic, ndo wuov nyei guangc zuiz nyei jauv se benx yietc nyungc longc jienv haic bun mbuo. Maaih hlo caux henv haic nyei qaqv, dongh haih tengx mbuo zien-zien nyei guangc zuiz, se yie oix dorh mbuo daaih mangc taux Yehowa Rapha, Yehowa Rapha nyei eix leiz. Aav dangh yie oix porv mengh, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux ndo wuov Yehowa Rapha nyei eix leiz fai naaiv dauh Tin-Hungh nyei mbuox, naaiv norm mbuox, naaiv norm qaqv nor, mbuo ganh maiv haih zoux mv duqv. Yie ganh maaih mienh zoux mun yie camv haic nyei. Yie yaac zuqc mun yiem mienh camv nyei. Liuz aeqv, mbuo ganh oix guangc naaic ninh maiv hungh hec guangc. Mbuo haiz oix ndo wuov dingh njiec ninh mv haih hungh hec dingh. Mbuo bieqc hnyouv taux naaiv norm mbuox Jehowa Rapha nyei qaqv liuz hnangv haaix nor zipv naaiv norm qaqv bieqc mbuo nyei maengc, bieqc mbuo nyei hnyouv daaih nor, mbuo haih zoux duqv nyei. Da'faanh mbuo bieqc hnyouv taux Jehowa Rapha nyei mv norm mbuox, mv norm eix leiz, duqv zipv naaiv nyungc qaqv bieqc mbuo nyei maengc nor, dauh dauh haih zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv nor, mbuo mv maaih deix qaqv nor, mbuo mv haih zoux mv duqv aqv. Mbuo ndongc haaix oix mv baac zoux mv duqv, zoux mv taux daauh. Zoux liuz ih hnoi ninh da'nqaang daaih, zoux liuz ih hnoi ninh da'nqaang daaih, maiv haih tengx bun mbuo haih yietc liuz hingh duqv jiex nyungc. Nor yie dorh mbuo daaih mangc taux Jehowa Rapha. Naaiv se mv joux waac se maaih eix leiz taux gorngv zorc mienh longx nyei Tin-Hungh. Jehowa Rapha se zorc mienh longx nyei Tin-Hungh. Jehowa se benx Tin-Hungh nyei mbuox, fai Yehowa, Meiv Guoqv nyei waac heuc Jehovah, mbuo mienh se heuc Yehowa, Yehowa Rapha. Rapha maaih eix leiz gorngv ceix jiez daaih, liepc faaux daaih, zorc longx daaih, zorc longx buonv-sin, aengx zorc hnyouv caux zorc lingh wuonh. Hnangv naaic, Jehowa Rapha se benx zorc mienh nyei sin hnyouv caux lingh wuonh wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh benx naaic dauh Tin-Hungh. Mbuo ganh baamh mienh se Tin-Hungh longc nie zeix daaih hnangv. Nie naaic, nie naaic ninh butv ngaengc. Nie naaic ninh ndo wuov maaih la'hlopv. Nie ninh maiv cing-nzengc. Nie mv zeiz weic yietc liuz. Hnangv nor nie ganh naaic maiv haih tengx nie. Nie naaic ninh haih maaih lamh longc, oix zuqc maaih nie-zaangc. Nie-zaangc oix zuqc daaih wetv, oix zuqc daaih nanv, oix zuqc daaih gaatv, oix zuqc dorh mingh ndo wuov nyei, ndo wuov nyei, ndo wuov caux, dorh mingh caux daaih, dorh mingh ndo wuov zeix cuotv zorngh daaih, dorh mingh ziqv nqaai fai pui nqaai. Hnangv naaic nie ganh mv haih zoux haaix nyungc weic nie. Hnangv naaic nie oix zuqc bangc nie-zaangc, dorh nie mingh hnangv haaix nor longc, dorh nie hnangv haaix nor ndo wuov ceix faaux. Ziouv Tin-Hungh, Jehowa Rapha se benx mbuo nyei Tin-Hungh, dongh ceix mbuo faaux, dongh oix liepc mbuo faaux, dongh oix zorc mbuo longx daaih, zorc mbuo nyei hnyouv longx daaih, aeqv, bungx nqoi mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh dauh. Weic ninh benx mbuo nyei Tin-Hungh, ninh benx mbuo nyei Ziouv, ninh benx mbuo nyei Die nor, mbuo ziouc haih bangc ninh nyei qaqv tengx duqv mbuo. Ninh benx zorc mienh longx wuov dauh. Yie dorh mbuo mingh mangc ndo wuov I^yipv Ging-Sou 15 zaang 26 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo longx-longx muangx yie, naaiv se benx ndo wuov Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Se gorngv meih mbuo longx-longx muangx yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, zoux nyungc-nyungc ei yie buatc horpc nyei jauv, meih mbuo yaac muangx longx yie nyei leiz-latc, gan nzengc yie nyei yietc zungv leiz, yie ziouc maiv bun meih mbuo butv dongh yie bun I^yipv Mienh butv nyei baengc, weic zuqc, dongh naaiv oc, mienh muoz mangc longx norm dorngx, weic zuqc yie se Ziouv, zorc meih mbuo nyei baengc wuov dauh. Ziouv Tin-Hungh ganh gorngv mbuox nyei, mbuox mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, ninh se benx mbuo baamh mienh nyei Ziouv. Ninh benx zorc mbuo longx wuov dauh. Yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv zipv ninh benx mbuo nyei Njoux Ziouv mi'aqv. Mbuo duqv zipv ninh nyei qaqv bieqc mbuo nyei maengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo zoux dongh wuov aqc haic nyei, meih caux yie mbuo ganh mv haih zoux mv duqv. Ninh benx zorc mienh nyei Tin-Hungh. Singx Nzung 147 zaang da'3 yiemc yaac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, zuqc mun hnyouv kouv, zuqc hnyouv mun kouv nyei mienh, ninh zorc longx yaac beu jienv ninh mbuo zuqc mun nyei dorngx. Mienh muoz, mbuo maaih mun yiem hnyouv gu'nyuoz. Mbuo nyienz mbuo diev mun hnyouv nyei jauv, Tin-Hungh hiuv nyei, Tin-Hungh buatc nyei. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo mun haaix norm dorngx, mun ndongc haaix lauh, haaix nyungc benx cuotv daaih, Tin-Hungh hiuv nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh oix beu jienv mbuo mun nyei dorngx. Mbuo mun beih zaangc, mbuo haih lorz ndie an, haih mingh bangc ndie-sai bun za'eix tengx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mun yiem hnyouv, ndie-sai yaac mangc mv buatc, baamh mienh yaac mangc mv buatc, mbuo nyei hmuangv doic yaac mangc mv buatc, ninh mbuo oix tengx mbuo yaac mv haih tengx aqv. Ye^le^mi 30 zaang 18 yiemc, mv baac mbuo mangc mv zeiz yiem jiez gorn, mbuo mangc yiem dueiv wuov mingh. Ye^le^mi 30 zaang 17 yiemc, mangc yiem mbu'ndongx mingh dueiv wuov bung. Ziouv gorngv, Yie oix zorc meih longx, bun meih hnangv loz wuov nor. Yie yaac oix zorc meih zuqc mun nyei dorngx longx nzengc. Ziouv oix zorc meih mun nyei dorngx, yie mun nyei dorngx longx nzengc. Mv baac maaih mienh mv laengz bun Tin-Hungh zorc. Maaih mienh mv kangv bun Tin-Hungh zorc. Mbuo maiv ei jienv Ging-Sou guangc mienh nyei zuiz, mbuo siou mienh nyei zuiz. Mbuo siou mienh nyei zuiz, zuiz butv la'hlopv nyei jauv, zuiz butv la'hlopv nyei nziaaux, zuiz butv cuotv la'hlopv nyei baengc yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Jangx jienv oc, mbuo maiv guangc zuiz nor, maaih leiz gorngv mbuo siou zuiz. Zuiz se zueiz, zuiz se la'hlopv, zuiz se waaic, zuiz se hoic mienh. Hnangv naaic mbuo siou m'deix mi'aqv. Haaix dauh maiv kangv guangc zuiz bun mienh, wuov dauh siou zuiz. Zuiz ziouc congx mbuo, zuiz ziouc zoux waaic mbuo, zuiz ziouc zoux hoic mbuo. Hnangv nor, Ging-Sou cingx gorngv, Ziouv gorngv, Yie oix zorc meih longx, bun meih longx daaih hnangv loz wuov nor. Yie oix zorc meih zuqc mun nyei dorngx. Naaiv benx Tin-Hungh laengz nyei waac, mienh muoz, bun meih caux yie. Se gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo yaac sienx, mbuo yaac zipv nor, maaih longx haic nyei waac bun taux mbuo Giduc mienh. Singx Nzung Sou da'6 zaang da'2 taux da'3 yiemc yaac gorngv, O Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie, weic zuqc yie za'gengh mau haic. Naaiv Ndaawitv Hungh Diex ninh henv gau, yiem lungh ndiev mborqv jaax nyei mienh, mborqv jaax nyei hungh diex, maiv yietc dauh hungh diex nernh henv mborqv jaax, daix duqv win-wangv ziex cin ziex waanc nyei win-wangv, ndongc haaix nyei hlo haih mborqv duqv hieh mienh. Lungh ndiev nyei hieh mienh maiv maaih haaix dauh baamh mienh la'guaih haih mingh mborqv duqv hingh. Ndaawitv yietc dauh fu'jueiv faix nyei mborqv duqv hingh hieh mienh. Ninh benx yietc dauh mborqv jaax henv haic nyei mienh, maaih mengh dauh mengh hoc haic nyei mienh, nernh haic nyei mienh, liouh haic nyei mienh. Setv mueiz ninh gorngv, Ziouv aac, yie za'gengh mau haic. Ninh gorngv ninh ganh mau haic. Jiex mingh ninh gorngv, O Ziouv aac, tov zorc yie, weic zuqc yie maiv maaih yietc aqc qaqv. Yie nyei hnyouv za'gengh kouv haic. Ziouv aac, yie oix zuqc zuov taux haaix zanc meih cingx daaih tengx? Naaiv Ndaawitv gorngv deix waac bun Ziouv Tin-Hungh. Ndaawitv hnangv nor daux gaux tov Tin-Hungh, ninh za'gengh kouv haic aqv. Ninh kouv yiem sin, kouv yiem hnyouv, kouv yiem lingh wuonh, kouv nzengc mi'aqv. Benx hungh diex nyei mienh, mborqv jaax henv haic nyei mienh, maaih baengh maanh camv jiex nyei mienh, mborqv jaax liouc haic nyei mienh, setv mueiz daaih mau taux naaiv norm bouc, bun cing gorngv ninh za'gengh maiv haih liepc ganh, maiv haih caengx ganh mv jiex. Win-wangv ba'laqc camv jiex ndaangc cun mingh. Ninh nyei mienh yaac Maaih deix yaac nzorng ninh, maaih deix yaac hemx ninh, maaih deix yaac ngopv ninh, maaih deix yaac guaix ninh. Maaih ziex nyungc ziex bung ziex bung nyei daaih. Ninh za'gengh maiv lamh dorngx kaux, aeqv, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv lamh dorngx kaux. Aeqv, ninh dorh jienv ninh nyei ga'naaiv-buix mingh mbuox Tin-Hungh, mingh tov Tin-Hungh, mingh gorngv nzengc, koi nzengc hnyouv mbuox Tin-Hungh. Yiem naaiv gorngv taux maaih zorc longx, Ndaawitv ninh mau yiem sin hnyouv caux lingh wuonh. Aeqv, ninh nyei daux gaux hnangv nor tov, fih hnangv nyei, meih caux yie, maaih qangx mbuo yaac haih mun yiem hnyouv, maaih qangx mbuo yaac haih mun yiem sin, maaih qangx mbuo mun yiem mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic zorc longx nyei jauv se oix zuqc zorc nzengc mv deix buo yiemc. Hnyouv, jang wuov mbuo mangc Ging-Sou wuov, mbuo mangc Ging-Sou gorngv, tov meih korv-lienh yie weic zuqc yie za'gengh mau haic. Ninh nyei hnyouv mau haic aqv, mv maaih qaqv aqv. Aengx Ging-Sou aengx gorngv, O Ziouv aac, tov zorc yie weic zuqc yie maiv maaih yietc aax qaqv. Sin zaangc mau haic aqv, hnangv njuov nor mv maaih aax qaqv aqv, caengx ganh mv jiex. Hnangv naaic bun cing gorngv ninh nyei hnyouv kouv hnyouv mau, ninh nyei sin kouv ninh nyei sin mau. Aengx jiex mingh Ging-Sou aengx borqv jienv gorngv, yie nyei hnyouv za'gengh kouv haic. O Ziouv aac, yie oix zuqc zuov taux haaix zanc meih cingx daaih tengx yie? Naaic, ninh aengx mingh taux ninh nyei lingh wuonh mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh se zuov jienv Tin-Hungh daaih dorh mbuo leih mv norm baamh gen, dorh mbuo cuotv mv norm baamh gen kouv nyei dorngx. Aeqv, ninh nyei lingh wuonh zungv njunh jienv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie oix zuqc yiem naaiv aengx zuov ndongc haaix lauh cingx daaih haih biaux duqv ndutv, cingx daaih haih duqv meih dorh yie suiv dorngx. Hnangv naaic zorc longx nyei jauv oix zuqc maaih zorc yiem hnyouv, zorc yiem sin, zorc yiem lingh wuonh, hnangv Ndaawitv Hungh Diex nyei daux gaux waac nor. Mienh muoz, guangc zuiz se benx zorc ganh longx nyei ndie. Guangc zuiz se mv nzunc mbuo maaih hiuv duqv longx nyei ndie mi'aqv, hiuv duqv longx nyei qaqv mi'aqv. Longx nyei ndie, longx nyei qaqv se yiem Yehowa Rapha. Yehowa Rapha se benx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maaih za'eix, ninh maaih qaqv, ninh maaih zorc hnyouv nyei ndie. Hnangv naaic, guangc zuiz se benx meih caux yie zipv tin-dorngh nyei qaqv, zipv tin-dorngh nyei ndie, bieqc mbuo nyei hnyouv daaih zorc mbuo mun nyei dorngx, kouv nyei dorngx haih duqv longx daaih. Guangc zuiz se maaih eix leiz taux mbuo bungx nqoi ganh aqv. Jiex daaih wuov duqv mbuo ganh zuqc mienh gorngv doqc nyei jauv zoux mun mbuo, wuonx jienv mbuo duqv mbu'ziex hnyangx, duqv mbu'ziex hlaax, duqv mbu'ziex hnoi, daaih duqv ndongc haaix lauh aqv. Maaih mienh siou ga'qiex, siou mienh zoux dorngc nyei jauv lauh ndaauv gau. Za'naaic zorqv ganh wuonx jienv, zorqv ganh nyei hnyouv wuonx jienv, zorqv ganh nyei lingh wuonh wuonx jienv. Mbuo nyei buonv-sin se mv zuqc wuonx lorqc, mv baac wuonx hnyouv, m'daaih dorngx wuonx mbuo nyei sin zaangc aqv. Naaic guangc zuiz nyei eix leiz se mbuo laengz zorc ganh longx aqv. Yie mbai duqv ndongc naaiv lauh, kouv duqv ndongc naaiv lauh, wuonx ganh ndongc naaiv lauh, yie oix nyunc zipv Yehowa Rapha nyei qaqv daaih zorc yie longx aqv, bun yie longx henv faaux, hnangv Ging-Sou gorngv nor, longx henv daaih hnangv loz nor, fai aengx gauh longx gauh henv jiex loz wuov. Da'faam, tengx ganh mbuo duqv zorc longx daaih liuz, mbuo cingx daaih haih henv faaux. Se gorngv mbuo mv duqv zorc longx, mienh muoz, mbuo mv haih henv faaux lorqc. Mbuo nyei qaqv zoqc jienv zoqc jienv njiec, mau jienv mau jienv mingh. Da'feix, ceix maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo bungx nqoi ganh, mbuo zorc longx ganh, mbuo henv faaux daaih, mbuo ziouc ceix maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem wuov ndaangc. Mbuo nyei hnyouv kuh yiem, m'nqorngv-famv kuh yiem, liuz aeqv, mbuo aengx maaih qaqv borngz njang hnoi nyei sic, hnangv hnoi nyei sic, wuov ndaangc nyei sic. Da'faanh mbuo nyei buonv-sin hnyouv mv zuqc ndoh liuz nor, mbuo haih borngz duqv mingh nyei. Da'hmz, guangc zuiz nyei jauv benx zoux horpc Ging-Sou. Zoux puix Ging-Sou, zoux horpc Ging-Sou, mv dorngc Ging-Sou. Mv baac se gorngv mbuo mv zoux ni, mbuo ziouc wuonx jienv mbuo ganh mingh. Mbuo mv zoux ni, mbuo mv haih duqv zorc mbuo ganh longx, mbuo daaih aengx benx jienv ndau wuov baengc mbai nyei mienh. Mbai jienv mingh ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv. Liuz mbuo yaac mv haih tengx mbuo ganh henv faaux aqv, daaih njuov njuov mau mau jienv mingh hnangv. Liuz mbuo maiv lamh hnamv dorngx aqv, weic zuqc haaix zanc mbuo yaac haiz hnangv wuonx jienv loh nor, zuqc mv deix jauv kuonx jienv mbuo, baeng jienv mbuo, hniev haic bun mbuo. Liuz aqv, zoux bun mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz dorngc jienv Ging-Sou yiem. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc taux guangc zuiz oc. Maiv guangc zuiz se hnangv haaix nor? Maiv kangv guangc zuiz bun zoux dorngc mbuo wuov deix mienh fai zoux bun mun mbuo wuov deix mienh se hnangv, da'yietv, bun leiz mienh ndoh fai wuonx jienv mbuo. Mbuo mv guangc zuiz bun ninh mbuo nor, mbuo bun leiz, mbuo bun lingc ninh mbuo ndoh jienv mbuo fai wuonx jienv mbuo. Ninh mbuo mv caux mbuo yiem, mv baac o, hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc ndau wuov mun hnyouv nyei jauv, mv mbuoqc qiex nyei jauv aeqv, bun ninh mbuo ndoh jienv mbuo, wuonx jienv mbuo yiem. Mbuo zanc naaic benx zuiz-mienh mi'aqv. Ninh mbuo bungx nqoi mi'aqv, aeqv, mbuo benx jienv zuiz-mienh yiem. Da'nyeic, se gorngv mbuo mv kangv guangc zuiz nor, mbuo hoic ganh benx yietc dauh baengc mienh. Daan qiex jiez nyei jauv naaiv zoux bun mienh butv cuotv ndau wuov nqorngv-famv nyei baengc, butv cuotv ga'qiex nyei baengc, butv cuotv ndau wuov hnyouv nyei baengc, butv cuotv lingh wuonh nyei baengc. Hnangv naaic, se gorngv mbuo mv kangv guangc zuiz nor, gengh hoic ganh benx yietc dauh baengc mienh. Da'faam, se gorngv mbuo mv kangv guangc zuiz bun mienh nor, zoux bun mbuo ganh mau, zoux bun mbuo ganh kouv, zoux bun mbuo nyei qaqv njiec. Weic zuqc mbuo qiex jiez nyei jauv naaiv nimc mbuo nyei qaqv cuotv camv gau. Mbuo mv mbuoqc qiex bun mienh, mbuo nzauh camv naaiv nimc mbuo nyei qaqv cuotv camv gau. Hnangv mbuo zaangh tongv oc, zaangh wuom, zaangh yietc norm tongv daaih nyei wuom buangv nzengc, mv baac maaih norm kuotv weic mbuo ndau wuov qiex jiez bun yietc dauh mienh, aengx mbuo qiex jiez bun i dauh mienh, mbuo aengx mborng tong i norm kuotv. Buo dauh mienh aengx mborng tong buo norm kuotv. Ziex dauh mienh norm kuotv ndau wuov nyei norm tongv maaih kuotv njaaux njaaux nyei, liuz mbuo nyei wuom mv gunv mbuo dinh ndongc haaix camv, dangh ninh daaih liouc jienv mingh, liouc jienv mingh, cuotv jienv mingh, ninh daaih zanc mv lauh. Zoux bun mbuo nyei maengc nqaai, zoux bun mbuo nyei hnyouv nqaai, zoux bun mbuo nyei maengc mv nyiemz faaux. Da'feix, zoux bun mbuo ganh qiex jiez, zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo maiv lamh hnamv dorngc. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih, kungx weic maiv haih guangc zuiz fai guangc maiv duqv zuiz bun mienh, zoux bun mbuo butv cuotv mv deix jauv daaih, zoux bun mbuo butv cuotv ga'qiex nyei baengc, zoux bun mbuo ndortv hnyouv mbuo ganh, zoux bun mbuo haiz maiv lamh hnamv dorngx yiem wuov ndaangc. Da'hmz daaih zoux bun mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz dorngc jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei leiz. Hnangv nor mienh muoz, guangc zuiz nyei jauv mv zeiz mbuo oix, mv baac gengh oix zuqc ndau wuov nyei hoqc zoux. Hnangv naaiv weic haaix diuc mbuo oix zuqc guangc zuiz bun ganh dauh? Guangc zuiz nyei jauv se tengx mbuo hoqc hiuv caux zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mbuo nyei zuiz. Guangc zuiz nyei jauv se benx mbuo dauh dauh mienh hoqc hiuv caux zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mbuo nyei zuiz. Matv^taai Sou 6 zaang 14 caux 15 yiemc gorngv cing-cing nyei mbuox mbuo taux guangc zuiz nyei jauv. Da'nyeic, guangc zuiz nyei jauv tengx mbuo nyei hnyouv, mv norm dorngx longc jienv oc. Guangc zuiz bun mienh tengx mbuo nyei hnyouv maiv zuangx im caux laengc mienh nyei nyim. Hnangv mbuo nyei ndeic, mbuo nyei hun, maiv haaix dauh nyei ndeic, maiv haaix dauh nyei hun la'guaih mingh dorh ndau wuov laengc mienh nyei mbiauh mingh zuangx wuov. Mv maaih la'guaih dorh laengc mienh nyei lai, laengc mienh nyei ga'naaiv zuangx, laengc mienh nyei miev mingh zuangx wuov. Pou-tong mbuo zungv maiv haaix dauh oix hnangv naaic zoux. Mv baac mbuo maiv kangv guangc zuiz nor, mbuo dorh laengc mienh nyei nyim daaih zuangx jienv yiem mbuo nyei maengc. Maiv hoic ganh dauh, hoic mbuo ganh. Maiv laengc mienh, laengc mbuo ganh. E^fe^so 4 zaang 27, 32 yiemc cing-cing nyei gorngv mbuox mbuo mengh baeqc taux guangc zuiz nyei jauv. Mbuo daaih mangc Ging-Sou, Matv^taai 4 zaang 14 taux 15 gorngv, mbuo oix duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo oix zuqc guangc mienh nyei zuiz ndaangc. Mbuo oix duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz ndaangc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Matv^taai 6 zaang 14 taux 15 yiemc hnangv nor mbuox mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv, Se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc meih mbuo nyei zuiz. Mbuo daaih tiuv da'nqaang, dorh mv yiemc Ging-Sou daaih aengx tiuv da'nqaang. Eix leiz taux gorngv, se gorngv meih mbuo mv guangc mienh nyei zuiz nor, meih mbuo tin-dorngh Diex yaac mv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ninh maaih eix leiz hnangv naaic oc. Mv zeiz nor mbuo kungx doqc mingh hnangv, liuz mbuo mv hnamv da'nqaang. Ih jaax hnoi naaic mbuo doqc Ging-Sou mbuo zuqc hoqc hnamv mingh aengx hnamv nzuonx. Naaiv ninh maaih Meiv-Guoqv nyei waac gorngv condition. Ninh maaih ziangx condition bun mbuo, eix leiz se mbuo oix zuqc hnangv nor zoux mbuo cingx daaih duqv zipv. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux, mbuo ziouc mv duqv hnangv nor zipv oc. 15 yiemc, mv baac mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac maiv guangc meih mbuo nyei zuiz aqv. Mv deix i yiemc Ging-Sou ndoh jienv meih caux yie mienh muoz. Mv deix i yiemc Ging-Sou ndoh jienv mbuo. Mv deix i yiemc Ging-Sou hatc jienv mbuo. Mbuo oix duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo gengh oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Naaiv yaac zoux horpc zoux puix Ging-Sou. E^fe^so da'feix zaang 30 mingh taux 32 yaac fih hnangv nyei. Yaac maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zuoqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux. Oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Guangc haaix nyungc? Guangc im nyei hnyouv. Maiv dungx zuangx im nyei nyim yiem mbuo nyei maengc. Guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Mbuo nipc mienh nyei uix, nipc mienh nyei zuiz se benx nzorng, mbuo nzorng ninh mbuo mi'aqv. Mbuo nipc haaix dauh nyei uix fai mbuo mbuoqc mv duqv haaix dauh, mbuo daaih nzorng wuov dauh mi'aqv. 32 yiemc, daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Hnangv naaic mbuo maaih ziex norm dorngx, mienh muoz, maaih ziex norm dorngx Ging-Sou nyei waac gengh paaiv mbuo. Ging-Sou nyei waac hatc mbuo. Ging-Sou nyei waac donv mbuo. Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Guangc zuiz nyei jauv mv zeiz mbuo oix, mv baac benx zoux horpc. Weic oix zoux horpc nor mbuo nyunc zoux horpc. Weic tengx duqv mbuo, mbuo ziouc nyunc zoux. Ging-Sou maiv heuc mbuo zoux haaix nyungc daaih hoic mbuo. Ging-Sou maiv heuc mbuo zoux haaix nyungc daaih setv mueiz daaih ndo wuov zoux bun mbuo gauh kouv faaux. Ging-Sou maiv maaih yietc norm dorngx heuc mbuo baamh mienh hnangv nor zoux. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei se weic bun mbuo ganh duqv longx, weic bun mbuo duqv zoux horpc zoux puix Ging-Sou. Hnangv naaic, guangc zuiz nyei eix leiz, mienh muoz, zoux yie dorh mbuo mingh fatv deix fatv deix taux za'gengh ndo wuov hnangv haaix nor bungx nqoi mbuo ganh aqv oc. Guangc zuiz nyei eix leiz se hnangv nor: Yie dingc hnyouv maiv longc meih nyei zuiz. Meih oix guangc haaix dauh nyei zuiz, meih dingc hnyouv ndo wuov guangc wuov dauh mienh nyei zuiz nor, maaih norm eix leiz gorngv, yie dingc hnyouv maiv longc meih nyei zuiz. Meih zoux mun yie, mv baac yie laengz guangc bun meih. Mienh muoz gan jienv yie muangx, gan jienv norm dorngx mingh oc. Ndo wuov se gorngv haiz wuov nyungc mbui, haiz wuov nyungc mbui, wuov dauh mbui, dauh mbui nor, yiem dorngx lengh deix, ndo wuov sekv deix, nzieqc nzingx deix, bun mbuo haih bieqc hnyouv norm dorngx. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic mangc jienv TV, wuov dauh tiux mingh tiux daaih, wuov naaiv mbui wuov mbui nor, meih mbuo mv haih bieqc hnyouv longx yie gorngv nyei waac. Guangc zuiz nyei eix leiz se, yie dingc hnyouv maiv longc meih nyei zuiz. Maiv gunv meih zoux mun yie ndongc haaix camv, mv baac yie laengz guangc bun meih. Yie laengz guangc njiec dongh yie maaih jaauv nzuonx caux dingc meih nyei zuiz nyei leiz. Mienh zoux mun bun mbuo. Naaic ei pou-tong, mienh zoux mbuo nyei yietc norm m'zing maengh, mienh nyei m'zing yaac oix zuqc maengh yietc norm. Mienh mborqv mbuo nyei yietc norm nyaah nauv, mienh nyei nyaah yaac oix zuqc nauv norm. Ninh cingx daaih horpc, ninh cingx daaih zuqc, ninh cingx daaih baengh leiz, ninh cingx daaih gan jauv mingh. Mv baac mbuo gorngv, yie maaih leiz jaauv nzuonx bun meih. Yie maaih leiz dingc meih nyei zuiz. Mv baac yie laengz guangc njiec. Yie laengz guangc njiec. dongh yie maaih dingc zuiz bun meih, yie maaih jaauv nzuonx bun meih nyei leiz wuov, m'kang leiz yie hietv njiec aqv. Yie mv dorh daaih longc. Yie mv dorh daaih longc bun meih. Aengx maaih eix leiz taux, yie laengz maiv nipc win. O, tov zuiz, win mv maaih wuov hor, wuov deix mienh muoz ganh zorc dangh oc, yie mv haih dingh njiec zorc. Yie laengz maiv nipc win. Dongh meih zoux mun yie, zoux yie nyei jauv, mbuo aengx dingc hnyouv mbuox wuov dauh mienh gorngv, yie laengz maiv nipc win caux meih. Dongh meih zoux mun yie, meih zoux hoic yie wuov, yie laengz njiec, yie laengz mv longc. Ninh maaih eix leiz taux naaic. Yie ndo wuov koi jienv Facebook liuz, ninh mbuo heuc daaih, fuov meih, o, yie nyei nzitv fai? O, aa lai aac, yie nyei wuov internet nzitv fai? Aengx maaih biaa buon wuov dingh wuov ga'kaeqv ninh oix zuqc mingh lorz morz nor, hnangv nor biaa buon nor fin-saeng oix zuqc dingh aqv oc. O, o, ok, ok, laengz zingh. O, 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 ok, ok, nor maanc, ok. Hnangv naaic ndo wuov, mbuo nyei, yie dorh mbuo mingh siepv-siepv nyei, mingh taux naaiv liuz, mbuo dingh njiec weic zuqc ga'kaeqv ninh qiemx, ninh nyei dorn qiemx zuqc dorh ninh mingh buangh ndie-sai nzengc, ninh ndo wuov maaih baengc hnyouv deix, mienh muoz tov daux gaux weic ninh oc. Norm ziangh hoc yiem hnyouv daux gaux weic ninh. Hnangv naaic yie dorh mbuo mangc taux nyungc zeiv, gorngv taux mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv muonc deix hnoi, mienh muoz ganh bungx muangx liuz, meih mbuo mangc jienv mingh. Se meih ganh oix zuqc hnangv nor gorngv, ih hnoi yie, meih ndo wuov nyei, an jienv wuov dauh mienh nyei mbuox, ih hnoi yie ndo wuov laengz ziepc zuoqv nyei, laengz ziepc zuoqv hnyouv nyei guangc nzengc bun. Ih hnoi yie liuz, ndo wuov nyei meih laengz guangc bun haaix dauh mienh wuov, meih zorqv dauh mienh nyei mbuox daaih an jienv. Ih hnoi yie laengz ziepc zuoqv nyei guangc nzengc yietc zungv liuz wuov dauh mienh nyei mbuox, mv gunv ninh zoux dorngc yie, zoux mun yie ndongc haaix lauh, duqv mbu'ziex hlaax mbu'ziex hnyangx, yie laengz yietc liuz maiv nipc win caux haaix dauh mienh. Naaiv benx nyungc zeiv bun meih. Meih ganh oix zuqc lorz dorngx sekv-sekv nyei, nzieqc nzingx nyei, ndo wuov nyei, dingc meih ganh nyei hnyouv daaih gengh gorngv cuotv wuov dauh mienh nyei mbuox. Liuz aeqv, m'nziex meih mv haih ndo wuov hnangv haaix nor gorngv, meih mv haih hnangv haaix nor daux gaux, yie bun deix nyungc zeiv meih. Hnangv nor, ndo wuov ei naaiv gorngv jienv wuov dauh mienh nyei mbuox, ninh zoux mun meih haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc wuov ndongc haaix lauh wuov, ih hnoi meih dingc hnyouv daaih guangc ninh nyei zuiz bun ninh. Liuz aeqv, meih nyei daux gaux waac, ndo wuov nyei mv maaih ziangh hoc duqv porv mengh muonc yiem naaiv, tov zuiz deix mienh muoz, ndo wuov aengx mingh bungx muangx, aengx mangc naaiv gorngv taux daux gaux nyei jauv. Meih hnangv haaix nor ndo wuov daux gaux caux Tin-Hungh, fih hnangv nyei dorh mv deix daux gaux nyei waac daaih liuz an jienv wuov dauh mienh nyei mbuox, tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz bun meih, aengx tov Tin-Hungh guangc wuov dauh mienh nyei zuiz bun wuov dauh mienh oc. Se ndo wuov mienh muoz, mbuo gorngv siepv-siepv nor, mbuo ndo wuov dingh njiec mbuo naaiv jangx taux gorx-kaeqv nziex ninh maaih baengc hniev deix, ninh qiemx zuqc mingh ndie-sai nor, tov mienh muoz daux gaux weic ninh. Ndo wuov Ging-Sou mbuox mbuo yiem Singx Nzung Sou 34 zaang gorngv, Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh, yaac njoux mbuo mba'nziu yuqc nyei mienh. Tin-Hungh maaih waac laengz jienv oix zorc mbuo. Nor naaiv aac, ndo wuov nyei dingh njiec mbuo naaiv oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo duqv juangc jienv mangc taux ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo hmuangv doic nyei jauv. Lengc jeiv nyei gorngv taux guangc zuiz nyei jauv mangc gaax, gorngv taux mv nangc mengh fai hitv deix maaih qangx mbuo aengx daux nqaang nzuonx daaih fin-saeng, maaih qangx fin-saeng aengx manc-manc aengx daaih porv mengh deix dien orqc, naaiv deix gong-bou la'haaix oc. Gorx-kaeqv nor benx jienv tov zuiz mienh muoz oc, weic zuqc ndo wuov nyanc norm ndie liuz nor, ninh haiz maiv longh souv nor, ninh fai zueiz nor ninh maiv longh. Haiz ndo wuov liuz nor, ndo wuov yie zinh ziangh yie caux ndie-sai jiu tong gorngv waac liuz nor, ndie-sai gorngv heuc yie mingh lorz ninh. Ninh gorngv ninh nyei gong se taux lungh aanx hnangv nor, ninh heuc mingh taux ndaangc lungh aanx. Naaiv yie mbuo i dauh dorn-diex zuqc, ninh zuqc dorh yie mingh, yie ganh diev cie mv duqv, yie haiz maiv longh haic. Tov zuiz mienh muoz yietc zungv oc. Mienh muoz longc nzauh lorqc, nyei maengc caux ndaauv nyei, Tin-Hungh ceix. Ndie nyei jauv ndau wuov weic zuqc maaih norm ndie nor ninh benx ndau wuov henv nyei ndie. Naaiv ndie-sai mv baac bie daaih seix nyanc gau lorqc. Naaiv yie nyanc, a'hnoi nyanc liuz nor, mv baac haiz maaih longc mv dien nyei se mv baac benx hnyouv nor. Nor a'hnoi nyanc norm liuz nor bueix m'njormh mingh jiez sin nzengc nor haiz mv nangc maaih longc deix nyei, mv baac ih ndorm za'gengh nyanc hnaangx liuz, nyanc daaih nyanc norm ndie liuz nor hnamv daaih zueiz jienv jangx caux laaih gorngv waac yie haiz zueiz dangh nor haiz mv nangc duqv. Mv baac yie mbuo zeix nyei nziaamv hlaang aiv fai nor, fai tong nyei. Naaiv hnamv daaih mv zeiz benx zoux nziaamv hlaang fai nziaamv aiv. Naaiv se haiz maaih longc nyei. Liuz nor ndie-sai gorngv heuc mingh lorz ninh, ninh tiuv diangx ndie bun dangh yie nor, ninh gorngv, hnangv naaiv nor. Laengz zingh, tov zuiz mienh muoz oc, tov zuiz mienh muoz. Hnangv nor mbuo daux gaux guon norm ziangh hoc liuz daux gaux weic maaih dauh baav mienh muoz daaih duqv jiu tong daaih nor mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh duqv dorh jienv yie mbuo aengx maaih qangx buangh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Laengz zingh weic yie mbuo duqv hoqc hiuv nyei yietc norm hoc dauh yiem ih hnoi se gorngv taux guangc zuiz nyei jauv yiem mbuo hmuangv doic, yiem yie mbuo maengc, yie mbuo qiemx zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz. Ziouv, tov Tin-Hungh aengx fih hnangv nyei tengx jienv mienh muoz dongh ninh duqv jiu tong daaih, cietv ninh duqv jiu tong daaih gorngv taux ninh nyei loz-dorn piomx nyei jauv, maaih bung longx faaux maaih bung se mv longx liuz maaih dauh jiu tong daaih gorngv taux ninh fu'jueiv mv kangv mingh zoux leiz-baaix. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yietc tengx bun ninh mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, bun naaiv deix fu'jueiv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh aengx dorh jienv gorx-kaeqv oc. Ninh nyanc liuz ndie zorc guaax zuqc ninh, ninh oix mingh lorz ndie-sai. Tov Tin-Hungh ganh yaac bun maaih baengh orn nyei bun ninh duqv mingh lorz ndie-sai. Tov Tin-Hungh dorh jienv dinh norm leiz-baaix, yie mbuo dingh njiec norm leiz-baaix mv baac aengx nqa'haav norm leiz-baaix yie mbuo aengx nzuonx daaih buangh, aengx manc-manc borqv jienv hoqc hiuv jienv naaiv deix nyei yietc zungv nyei jauv-louc mingh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, nor baengh orn nyei oc. Gorx-kaeqv mingh lorz ndie-sai aqv. Hnamv haic ndie-sai, zuqc lorz ndie-sai.